ХӀокхунна уьйр лан ца лийта, иштта цо иман дилличи, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, дин цхьа жа делла хиллера цунна. ДӀавахара боху и шен наха юккъе: «Ва нах, ва нах! Къеллех ца кхоьруш волчу Мухьаммад шортта хьалуш ву шуна, комаьрша ву шуна иза. Цул комаьршаниг вайна вац шуна иза. Къеллех кхоьруш вац иза», бохуша, цуьнга иман диллашний бохуша, мохь беттара цо юха ша дӀа дӀавахча. Иштта вайн элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делах кхерарехь, муьлхха хьаваьккхичи, цул а чӀогӀа Делах кхоьруш вара иза. Делан элчанал а, шен Делах кхоьруш цхьа а вацара хьуна. Цхьана сахьабичо боху, иштта Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла иза вайна шена, ламаз дечу хенахь кхехкаш болу, хих кхехкаш болу яй санна, шен кийра боьлхуш, Делах кхоьруш воьлхуш ма вайна шена. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ибн Ӏаббас дийцина долуш долу хьадисангахь, Абу Бакарс аьлла хиллера: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, къад шибта, и цхьацца къезбелла чо гучубала ма болабелла хьан», аьлла, дуккха къезбелла ма ца хилла иза, дон тӀаьххьара воккхалчу хенахь. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена къезбалар гучудаьккхинарг: «ХӀуд сурат ду хьуна, ВакъиӀат сурат ду хьуна, Мурсалат сурат ду хьуна, Ӏамма сурат ду хьуна, Аш-Шамсу сурат ду хьуна», аьлла. Эцу чохь къематде дуьйцуш, эцу чохь болуш болу балхо, гуттар а ойланаш вахийтина, иштта къежал гучуяьлла шен, аьллера бах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн гучудолу Делах кхерар цуьнан доккха хилар. Иштта вайн элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дуьне лоьхуш ца хиларехь, хӀара дуьне дӀатасарехь, хӀара дуьне дош ца хетарехь, уггар хьалха верг вара иза. Дуьне лоьхуш вацара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я дуьне оьшуш вацара. Я ша вехачу замангахь, я аттал кӀел тасо ма яцара вайн элчан тоьлларг. Я тӀе тасо ма яцара, я лоьхуш ца леллера иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я тоьлларг я а яцара. Я и лоьхуш ца лелла, йоцуш ма ца хилла иза. Я ма ю. Шортта дан гӀазот ду, кхидерг ду, асхьабаш бу, сом долуш асхьабаш бу. Шайн яккхий садаш йолуш, финиковый, кхин йолу яккхий бошмаш йолуш, шайн даккхий даьхнаш долуш асхьабаш бу. Элчано хьан ца оьзу-кх? Ца оьшу-кх, лоьхуш вац иза. Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь, иштта цхьана дӀатевжина Ӏаш вара иза. Иштта коьрта кӀел биллина цӀоканах, иштта гӀайба тайпа ма яра, хӀинца санна кӀеда вай гӀайбанаш, вай долу гӀайбанаш, вай матрасаш мичахь хилла. ЦӀоканах йина, чу цхьа цумаш кхийсина йина, цхьа гӀайба тайпа ма хилла, кӀел тесна, цхьацца бецех цхьацца ма хилла, лартӀехь кӀел тесна ма ца хилла. Эццан дӀатевжина Ӏаш вайн элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и дӀатевжина Ӏаш, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀатевжина Ӏаш, шайна хьа тӀетевжина Ӏаш йолу хӀумано цуьнан агӀон тӀехь йоккха сиз дӀатевжина Ӏийча, цхьа хьерчан юргӀан тӀе тевжина Ӏийча, цхьа сийш доху хьан дилгӀан тӀе. Иштта гучудевлла, сийш гучудевлира, Ӏумар тӀевеачи, пайхамар хьаланисвелира, и нисвелча цуьнан агӀон тӀехь иштта дӀатевжина Ӏийна, кӀеда хӀума яц цуьнан кӀелхьа ерг, тӀетесна, корта кӀелхьа ерг. ТӀаккха и гичи, Ӏумар вилхира аьлла-кх. Уццул майра волу Ӏумар, уццул къонах хила йош волу Ӏумар хьажахь, велха везаш чохь мел деган кӀеде ву. Шен меттехь кӀеде ву, шен меттехь гӀазнех санна къорчаме ву. Хила ма веза, ван ду ву. Вилхира иза. Пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Вай, Ӏумар, хьо хӀунда велхаш ву? ХӀун валла хьуна? ХӀун бахьана ду хьо велхаре?» ТӀаккха Ӏумарс баха, ша элира баха: «ХӀай Делан элча, и Кисра, и Къайсар, эцу замангахь хила йош йолу Перси, оцу Рими, церан пачхьалкхий, паччахьнаший цӀераш ю уьш. Уьзуш шайн кӀеда меттанаш тӀехь, тоьллачу хӀусамашкахь дӀабийшина Ӏаш бу уьш, а хьо Делан элча ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьл веза мила ву? Уьццул веза волуш волу хьо элча, хӀокху иштта дӀавижина Ӏийна, эцу хьан агӀон тӀехь и асар гина, эцу и чӀичӀкъаш дана хьан дилха дайчи, эцу хьан корта кӀел йина хӀумано, Хьуна и дин гича, и ца ладелла велха шу ша. И догӀучаьргахь дерг, хӀара хьо иштта хила везаш вацара хьо, наоборот, хьо цхьа дикачу кӀедачу хила везаш вара хьо. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велакъежира. Цо элира боху: «أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة», хӀай Ӏумар. Царна хӀара дуьне хилийтина, вайна эхарт хила реза вац хьо. Эхарт вайна хила реза вац хьо, хӀара дуьне дитахьа царна. ХӀинца цхьа 20 шо ма даьлла, 30 шо ма даьлла, дӀадер долуш долу хӀума. ДӀаийтахьа цаьрга. Дала делла царна хӀара. Вай хӀара лоькхуш дац. Вайна эхарт хир ду, Ӏумар, эцна реза хилахь, элира боху Ӏумар шега. Цундела вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта, ненахӀосте болчу миччахь тхов кӀел шен цхьа даӀарца, кӀел тесна хӀума кхидолчунца бахамаш болуш вацара иза, бахамаш лоькхуш вацара иза. Иштта вайн Элча даимана ваа вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненан бахамаш ца лехарна тӀехь шен асхьабаш сутара бора цо. Церан ойланаш тайора цо, церан ойланаш ерзайора цо эхартан. Эхартахь даха шайн даржанаш. Эхартахь е шайн гӀаланаш. Эхартан кечам бе, хьо дӀаваха везаш ма ву хьо. Эхартахь, ялсамане яккхахь, цкъа а чехка йоцуш вехар волуш ву хьо. Эхартан кечам бе. Цхьана дийнахь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа хьаьжин цӀа воьдучу хенахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа ваьлла хиллера хьуна, цхьа гӀийла эмкалца новкъа ваьлла хиллера иза. Оцу замангахь эмкал вай тахана йолуш йолу тоьлла машен ю-кх и. ТӀаккха, ас со аьлла хила волуш волу стаг тахана ахьа вала а волий, цхьа жигулица цхьа гӀой вола ала, хьайна вешар вац. Цуьнан эхь хетар ду цунна, наха юккъе вала. Цхьаболчарна. ХӀунда аьлча ша хьанехь хӀокху цхьана гуламе веана аьлча, оцу юкъа йо, машен царна ван ма лаьа цунна. У, хьан веа хьанех бай. А Делан Элчал веза мила ву? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мила ву цул веза? Цхьа а вац. Далла гергахь цул веза мила ву? ХӀетте а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка хьаьж дан воьдучу хенахь, Делан Элча вогӀу аьлла дерриге асхьабаш, берриге нах, гина боцу нах, кхин тӀе иман дилла нах, инзаре дукха нах хьагулбелла, 100 000 сов асхьаб тӀе хьагулвеллера аьлла ма ду, цо тӀаьххьара хьаьж доьхкучу хенахь. Дуккха нах хьагулбелла, Делан Элча вогӀу аьлла хьагулбелла, инзаре дукха адам ду цигахь. Делан Элча оцу хьаьж дехка ма воьдуш ву хьовсанаш. ДӀатеша и гӀийла эмкал ю. Эцу эмкална, эцу замангахь, тахана машенан тюнинг мо ю ван, тӀаккха тоьлларг дисканаш дохкуш, тӀаккха кечйоккху. ТӀаккха эцу хенахь муха хилла, хьалош долу дуьста хаза кечдеш хилла, дети кхелаш, дукха деши кхелаш. ТӀаккха тӀехууш хила йош йолу хӀума иза, кху яран. Тоьлларг еш хилла, эцу кӀел тосу хӀума, хьуна кӀел тосу хӀума, хьан когаш охьабаханчу, хьан когаш эцна хьеха ца балийта, хьан хьацар ца далийта, цуьгаш охьадахана кӀаденаш. Хьан ког тӀе буьллуш йолу мелла удобно. И тюнинг-м даим хила ма яйта, хьан любой мана. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал, цхьа гӀийла эмкал царний Макке чу веара иза. О, Мадинат ден. Цуьнан эцу кӀел тесна хила йош йолу хӀума, цуьнан нуьйра, эцу нуьйран кӀел тесна йолу хӀума, хӀокхунна кӀел тесна йолу хӀума, мел боху цо. Ахьа эцна дӀайоьхкичи, кхо-диъ дирхӀам лур доцуш, цхьа тиша кӀадинчу кӀел тийсина вара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хилла-кх вайн Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кура воцуш, кура воцуш хилла иза. Кхайкхахь ма хилла.